Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra promé di ougùstus aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sentá hermano. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra promé di ougùstus. E título ta Donnan Spiritual. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki Promé Korintionan 12, Efesionan 4, 11 te ku 13, i Promé Korintionan 13, Promé Pedro 4, 8 te ku 22, Promé Korintionan 14, 27 i Amos 3, 7. Esaki ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. I manera ta kostumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès tambe e teksto di memoria, e bia aki el a wòrdu skohí for di Promé Korintionan 14, un. E ta bisa, Sòru pa boso tin amor i hasi empeño pa boso haña e donnan spiritual, spesialmente esun di profesia. Esei ta e liña kòrá ku ta kore e siman aki den Promé Korintian 14, un. Meskos ku un kurpa humano, e iglesia ta un pero e tin hopi miembro, kada un ku diferente ròl, funshon i donnan. Praktiká ku amor e donnan spiritual aki ta promové un sentido di unidat ku ta reflehá e karakter di Dios tres den un. E siman aki nos lo analisá Promé Korintionan 12 te ku 14 i su siñansa riba donnan spiritual. E seshon aki ta parti di un unidat un poko mas grandi, kaminda Pablo ta trata ku e Komportashon sperá di kristiannan den ambiente religioso. Promé Korintian 11 te ku 14, Pablo su preokupashon prinsipal tin di haber ku e problema di reunionnan desordená. Su kontesta riba e problema aki ta ku e iglesia ta un kurpa ku su partinan tin diferente funshon ku ta kontribuí na kresementu di kurpa di Kristu. Efesionan 4, 12. Den kòrtiku, Dios a duna e iglesia donnan spiritual pa asina promové unidat pa medio di diversidat. Segun Pablo tin na mente ainda e problema di divishon ku a atendé den e promé kuater kapítulonan di Promé Korintionan, kaminda e kontesta riba e falta di akuerdo entre miembronan di e iglesia ta e unidat den Kristu. Awor e ta desaroyá e idea ei pa medio di presentá su komprondementu di e ròl di e donnan spiritual. Segun Pablo, unidat den Kristu i e spiritu ta e úniko manera pa evitá divishon. Esaki ta e base ku les a pone ku nos bai studia e siman aki riba djasabra prome di ougùstus, Donnan Spiritual. M'a kumpli, i m'a kaba ku e parti di mi, te ferwagt abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share. Mañana mañana nos a sigui ku e jeitu aki, e jeitu di tur dia i keda di chun. Keda di chun boso kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.